Purthimi kungriya phan ruptalin mate ingdeng inkoira ho kichok karchu. Kedamtang 2001 asengkan pen Purthimi kungriya phan karchu Purthimi kungri hempi recho adowan pen chipatir pipon si wangbom dambom si pining an 2025 asengkan an ki ingdeng koira pho mate ruptalin karchu angdeng an nang lelu. Bangso karchu ame kedamtang arkoi nipai greener cap arni pen pangcheng ponsi arkoi nipai koi arni abangke nitur nijang nirep nihang karbiang long kidoan arap en Purthimi kungriya phan karchu ajai mek patuponlo langlik tumpen akimang ke karbiang long hemprega pharman longria pharman kheya pharman jutang dhoroma pharman si Purthimi kungriya keng ricardom kardi amelur ke kai ponsi cheng ponlo lapen tu alang litum ke akeng pen ke damlok du pharu isi sose rat atum charting cheng pen Purthimi kungriya phan archu ponlo Dada Purthimi kungri hempi karcho aduan long peneng pen anke Purthimi mahang thek along koi rapong deng an lo sing deng koi rapo ke choklo stame ni tukai tani kanwang stame tirpi pi ke hang pusipulo laso tirpi pi ke hang ajoine aparman ke longri aparman he aparman jutang adhorom aparman lasikai ta longri aphan ni tunda kachi song pondo he phandan tunda kachi song pondo lapen ijutang adhorom phandan tunda kachi song pondo sita nili tung kachi song pon abangke milur pensi kachi song pon banta pensi kachi song pon lapen ma prasad lapen angdeng ahoy lun lam pensi tu kachi song pon so kachi song ajoine bangke longri bangso alongri ta longri pachelong dapsang na wa pharman ni tu kaita hok pon lo lapen panong pon apen na so khei kaita reng dog reng ni padunang tu itu kaita jong pon lo lapen kaita ni tu ardom pon pen na so akhelong ajutang adhorom sitame anso se ke pami ke pangjang pon thek dia phan ke talon karchu along sitame tu pangjang poi phan arna mo gijume hang pon no lasila dak longri khei jutang adhorom la somthom phansi ni tung dak kachi song aisap ni tum dak arnam ardom pon bom lo ningkan wang sitame ni tum teng ne pin pen tirpi pi ta hangbom lapen ingdeng pho Purthimi kungri hempi karcho ingdeng kora pho lo karcho an pen tame tum anta kai teksi se song pon bom lo pen arnam ardom pon bom lo lasi bangso alongri aglo jongti hakisum ke boy pawe jaje phangmang si tum hang pon lo lasi longri ahoy adu lapen bangso alongri arlo ke do akhaitin along kami lang akhaitin dame lang dudun sa kami madus kami rengdok reng kan do unai do menai dan bangso alongri arlo avur lang no akrem lang no tomon lang no tipli lang no ena sai dundak arbian sai dak kan dolong rengdok reng ni nai lapen bangso alongri arlo jo kiru kemanga som nitu alongri longpat apharman same longri pachelong ra longpat pachelong ra hemprek pachelong ra hemtun pachelong ra nitum longri pachelong longpat pachelong pen ta boche ingtung duk lo ingtung duk lo pasar na makeng di tu kaita nitum ta boche po ingtung po bose hemprek nang pinang po tu po kami tu kaita nilun metekkan ardong pon monglo lasi nitu nona bangke ke yalong jutang along arthonam ta nikanang tami tu sompho ke klem pondo aprang si bangke Purthimi kungri amahanga the achopon lo hinia bangke lapen longri adana di ke cipi di lake mungkin sekven dan di cipi lake tangka maha tame dan di cipi nangi lapen laso Purthimi longpen ke long an hormu sok sang lapen tangka maha lelong tame tung arnam phan dan cipi nai pula so cipi arni ke April 2 tarikh arni lo laso dung pen Mei 5 tarikh arni abangke la karbikur phokhe charchulo halo so ke so ar so ke phan itu mithang yong si charchuchi pulutangte belai khai ke phana archu chelo po jok pe nitung aning kanwang sitame ejang tungjang hanjang lijang tonjang la sompo akur phane tung karchu bipon tasi hala so huramang ke lokemi han kimi ke chuaron angdeng asonsi tu en pon lo la pen thang ke karchu pon lo la pen ingdeng pli long bangke nil tung tirim teran si ke thok pon lo ingdeng ki pen ingdeng polong ke lake Purthimi rongphar pi nokbe afan itum phan ningkan sekven kre achiklo
Ahud bang turong parti no biar dulu pen pria ciklos sontot si tarik koi raket thom ni bak pri thom si raket thom no be atu asal ni kan orang tu lah ko atu ko lapen pihak lapen lakwal sini tu karcu angkeng no makin dilihin pen asu Ke mandir keceng ke 2001 ni anikan mati keceng kan dikat trip angkor apa anda masih ada kan trip yang kan berapo atap dengan sentel atau ada kan ka nonton Mahajago Pati kata pining lah kata Mahajago Pati lo asal ke Pati ba ke na karbi tumhan bala ke kedutuman setame Sri Ramaja Kongpen karbi bhanta lapan se jakong orang yang bite bitang athorong mitang jutang mitang thai melofiman ikan jima laso kapisas pensi kai ka manen ladak angganwang da potibik asan jogo tirpi and pondiki da sitting la tata tirpi and pontulo he arnam Sri Ramaja Kong sonthota kang tange mane prepare thaga belo aso kapisas si dana ka kadumta asi lahai potibik kungri pe hin patte patirpi bonbom na si radatum joata ke doan sita karbi atum doan sita me ladak le nang chetu du nche heru dutte karbi dunda hemprek long da prang ma kuta tamatha ponsi kai keta arnam phan chaudam bom